An pag-andam ginigibuman, nin may kaugmahan, nin huli taan madatong tunay na namumutan. Namumutan ta si Jesus sa satong namamatean, makakapagdaranin grasya sa sato, kun ini gikan sa bilog niyatong sadiri, na naghihinguwang magin matanos, mapaglingkod, asin banal. Ang makakaibahan po niyato sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Jose O. Pimentel. Matindog po ang gabos asin sa maugmang tingog, awiton niyato ang awit sa pagpuon. Anhadan langit manako, magtumaw mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaupahan, sisayan hanan ng langit, ano ang abot sa ira, siya rimanan, Diyos uyasan ko. Anhadan ng langit manako, magtumaw mga banwaan, buksan mga pintuan, mag-awit sa kaugnahan. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indog gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untahan sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kuning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mayrak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos na nakakailingkan sa imong banwaan, na maimbod na naghahalat sa kapistan kan pagkamundag kan kagurangnan. Tuguti mamibig kami na maging maninigo kaming makaabot sa kagayagayahan kan siring kadakulaan kaligtasan
asin danay na pagselebrar kan mga ini na nakakadagkang kaugmahan huli sa mga maludok na panuga. Huli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanaunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon, ang mga babasahon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang mga tataramon ni Propeta Isaías na ang tunay na paglingkod sa kapwa, nagtatao nin dakulang kaugmahan sa nagdadara kan biyaya kan Diyos. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang Espiritu kang kagurangnan, Diyos uyas ako. Huli talinahidan ako kang kagurangnan. Sinugo niya ako na magbareta sa mga mapakumbaba, magbugkos sa mga nalugadan na puso, magrokyaw kang katalingkasan sa mga bihag, asin kang pagbukas sa mga nabibilanggo, magrokyaw kang taon kang pagmarhay kang kagurangnan, saka kang aldaw ning pagbalos kang satong Diyos. Magranga kang gabos na nagmumundo. Mauugma ako, mauugma sa kagurangnan. Asin manggaya-gaya ang sakong kalag sa sakong Diyos. Hulit tabinadoan niya ako ning gubing ning kaligtasan. Sinulutan ning manto ning kasuriputan. Siring sa nobya na sinamnohan ning mga alahas, tasiring na ang daga, minapaluwas ning mga tubo asin siring sa tatamnan na nagpapatambo kang mga tanom. Siring man ang kagurang ng Diyos. Mapasupang kang kasuriputan, sa kakaumawan sa atubang kang gabos na nasyon. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, nag-uugma ang Diyos ang sakong espiritu. Nag-uugma sa Diyos ang sakong espiritu. Ang sakong kalag nagrorokyaw, kang kadakulaan kang kagurangnan. Asin ang sakong espiritu, nag-uugma sa Diyos, sakong paraligtas. Tadinungaw niya ang pakumbabaan kang sa iyang surugoon. Uya, puon ngunyan, aapodon akong paladan sa gabos na kapag-arakian. Nag-uugma sa Diyos ang sakong espiritu. Taginibo ako ning mga darakulang bagay, kang mapangyari, banal ang sa iyang ngaran, asin ang sa iyang pagkaherak sa sunod-sunod na kapag-arakian sa mga may pagkatakot sa iya. Nag-uugma sa Diyos ang sakong espiritu. Ang mga nagugutom, pinabasog ning mga karahayan. Asin ang mga mayayaman, pinalayas na mayo ning inampon si Israel na sa iyang surugoon. Romdom ang sa iyang pagkaherak. Nag-uugma sa Diyos ang sakong espiritu. Ang surat na ini ni San Pablo, nagtutukdo sa to na ang maugmang pag-andam para sa pagdatong kan kagurangnan, dapat nagibuhon nin may pagpapamibi, paggibo nin karahayan, asin pagpapakabanal. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, danay kamong mag-urugma, mayong untok na magpamibi sa gabos, magpasalamat taiyan ang buot kan Diyos, ki Kristo Jesus, para sa indo.
An espiritu da inindo pagulangon, an mga propesya da inindo pagtuyawon, alagad an gabos pagbaloon. An marhay padanayon, an gabos na uri nin karatan likayan, an Diyos man sana nin katoninongan, lubos na mapabanal sa indo. An bilog nindong pagkatawo, an espiritu, an kalag asin an hawak, magpadanay na daing tuyaw sa pagdatong kan kagurangnan tang si Jesucristo. An nag-apod sa indo maimbod, siya man an magibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan. Duminatong ang sarong tawo, sugo kan Diyos. Nangaran niya, Juan. Ini digdi sa pagsaksi, tangani, ang gabos magtubod hulis sa iya. Bako siya an ilaw, kundi tangani magsaksi dapit sa ilaw. Ini ang pagsaksi ni Juan. Kan magsugo sa iya ang mga Udiyo sa Jerusalem ning mga padi asin mga Levita sa paghapot sa iya, sisay ka. Siya nagtuga, bako ako ang Mesiyas. Hinapot ninda, ano ka palan? Ika si Elias? Ang sabi, bako ako. Ika ang propeta? Asin nagsimbag, bako. Kaya sinabihan, sisay ka, tanganing makatao kami ning simbag sa mga nagsugo sa mo. Ano ang masasabi mo dapit sa imo? Nagsabi, ako tingog na nagkukurahaw sa disyerto, tanusa andalan kan kagurangnan, susog sa sinabi ni Propeta Isaías. May mga sinugo man nahali sa mga Parseyo, naghapot sinda sa iya, ni asin nagsabi, tano ta nagbubunyag ka, kun bako ka man si Kristo, ni si Elias, ni ang propeta. Nagsimbag sa inda si Juan, ako nagbubunyag sa tubig, alagad sa tao nindo yaon, anday nindo midbid. Sinudyan ako na maabot. Bako akong maninigo na maghubat kan sintas kan sa iyang sapin. Ini mangyari sa Bitanya. Sa ibong kan Jordan, kun sa inyaon, si Juan nagbubunyag. Mga tugang an marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray naramrag kaninyo ngamin, namutan kumanguhod. Nguwan, nasa pangatlo na kitang Domingo kan Adviento. Asin sa kun mailing nindo, an bestman anis kan padi, kuta na ping tamaugma. Kundi sabi ko, mas maregaro violet, tama man akong ping, ta an ping kaya, garo isi na ninyo, ang nagagamit na ping, kaya sabi, saan sa ordo, pink or violet. Kaya pinili ko na sana, mag-isto lang violet. Kaya, iyon ang rason. Kung mailing dito sa iba, naka-pink, pero ako pinagpili ko na violet. Ning hulita,
ang Espiritu kan sa tong kagurangan padagos pinaparumdum kita. Na sa katahawan kan sa tuyang mga kaugmahan, mga konsuelo na namamatian ta sa pagdangadang kan pagkamundag ni Kristo, di ta paglingawan na ang kamaturan na pagkamundag kan sa tong kagurangan, si Kristo. Ang sentro, si Kristo. Kaya nga ni, kung minsan may nagkomentaryo, nanguwan kuno ang mga regalo, buko ng Christmas, kundi holiday. O danasad to si Kristo, danaso Christ, kundi holiday na sana, puro na sana kaugmanta holiday. Uda trabaho, yaon ang konsuelo. O kaya, anong mangyari ka na to kung aalinunta si Kristo na sentro kan sa tuyang kaugman. Kaya nga ni kita ako kadi mga sulo. Ako kita mga Christmas decor. Kaya mga Christmas light. Kaya dapat di ta alinon ang Espiritu kan sa tuyang kagurangan sa tuyang pagselebrar. Na si Kristo padagos nakikisumaro ka na to, na kaya kita dapat ang sa tuyang pagselebrar kan pagkamundag ni Kristo, si Kristo ang sentro. Si Kristo ang maging katuyuan niya to, kan kaugmahan niya to, ngunyan na mga simanang maabot. Takon minsan, nalilingawan ta na ang religious significant kan mga selebrasyon. Ulita, puro na ta na sa nailing, iyo ang mga pakonsuelo. Kaya namutan ko mga tugang, ante manguwan sa Ebanghelyo, ang kaugmahan na dinadara ning kagurangan, buko na kaugmahan sa pangmakinabanon na pagkabuhay. Ang makinabanon na pagkabuhay sa English, inaaputa, pleasure. Pero bakong joy? Taan joy, ang kaugmahan na dinadara ka na to ning kagurangan, kaya nga ni kitang uwan, nagsisilibrar kan Gaudete Sunday, ang kaugmahan, dapat magdanayan sa satuyang puso. Dawa kita nagsasakripisyo. Pwede kitang makamate ning kaugmahan sa pagsakripisyo niya to. Amuyan ang tinuturo ka na to ning kagurangan. Sa katahawan kan pagsakripisyo kan kagurangan, padagos iya. Ipinapamati ka na to ang kanyang pagkamot ning ulita, ang pagkamot ning kagurangan na nagdadanay sa kanya na hinihiras ka na to, amuyan ang kamaturan na kaugmahan nagikan sa satuyang Ama. Kaya namutan ko mga tugang sa mga kaugmahan tangunyan na mga aldaw na malipas o maabot, lugod dita malingawan. Ang sentro kan sa tuyang kaugman, si Kristo. Kaya nga ni kita may Christmas party. Ang nangyayari, dana si Kristo, party na sa ng party, kaya anong nangyayari? Pagkatapos kang party, di kanya-kanya na, siriblag na, puro sana kaya naisipan sana, so party, alagad, kung ibinubutang ta si Kristo sa katahawan kan sa tuyang selebrasyon, daan katapusan daw mag-uli na kita daw magpauruli na tatapos na so karakanan so presensya ning kagurangan na sa tuyang namamatayan sa laog kan sa tuyang pagtiripon magdadanay sa satuyang pagkabuhay. Asin ang presensya ning kagurangan amuyan ang mataw sa satuya ning kakusugan na matawanta na importansya ang satuyang kapwa. Kaya namutan ko mga tugang rumdumunta ang pangaruang tugon ng kagurangnan kan ini pinagsummarize ng kagurangnan. Tanuna, kamutanta ang satuyang Ama sa langit, sa ngamin, mauna ang kanatong kagurangnan. Sa pangarwa, dapat kamutanta ang kanatong kapwa. Siring sa pagkamot niya to kanatong sadiri. Buko na, una muna so kanatong sadiri, bako ang kanatong kapwa.
Takun kita mauna, ang pagkamot niya to sa tuyang sa diri, ay, akap ko na kong kapwa, masunod na sana, ako man ang nagpagal, kaya mauna na ako. You become self-centered. O rumdumunta, ang pagkamasadiri, amo yan, ang naging giya, kan pagkasala ni Eva sa kani Adan, sa pagkamasadiri. Kaya, nagkasala, impinagmanata, so kasalan nila na original na kasalan. Huli sa pagkamasadiri. Tagusto ni Eva sa kaniya dan, o si Eva, na maging tagapagmangnukan mga tama sin sala. Kaya, iya nagkaon ka na mansanas na pinagsabihan siya na di nila pagkaunon. Tangani di sila magkasala. Alagad, ning hulikan, siring na kamabutan ni Eva, ang pagpabaw-abaw. Kaya, amo yan. Sinuway nira, sukabutan kan sa tuyang ama, nagkuyog sira sa pinagtatangro kan temptasyon. Kaya, nagkasala. Kaya namutan ko mga tugang, sa satuyang aktibidades ngunyan na mga aldaw, kapuno ning mga puro party-party. Katatapos pa sa nakaparty, sumusunod naman, susaro naman na harandaan. Kaya di na ako magngalas kung aburos tamig dakulo, pero sa dit puso. Kaya alam mo yan, likayan ta, masubran kita sa pagkaon, baka sumadit ka na tong puso, ilang iton. Ha? Kaya, amo yan, pagparumdum ka na to. Nasa katawan kan sa tuyang kaugmaan, siniibabaw karaga, dito paglingawan, ang kagurangnan. Kaya kita nagkakago sa mga parting uwan na aldo, na mga sumsunod na aldaw, dito paglingawan, ang katuyuan kan sa tuyang pagpaparte, na nagkakauruyon ang mga magmungurhod, ang mga magbabarkada, nagkakasilngan sira, nagkakatipon-tipon, dito paglingawan, ang presensya ng kagurangnan, sa katahawan kan sa tuyang kaugman, ang biyaya ng mahal na Diyos, lugod, ang magdanay sa satuya. Tan grasya ng mahal na Diyos, di ang miggaling pagkatapos ka na kanatong pagtiripon. Ang biyaya ng mahal na Diyos, padagos, iwawaras ka na to ng kagurangnan. Kung kita, di makalingaw sa satuyang kagurangnan. Kaya amo di pagpaparumdum kita sa katahawan kakanatong mga kaugmahan, lugod, marumduman taan sa tuyang mga tugang na mga nagtitios, mga kasaraditan. Asin magkakayat ta sanang marumduman sila, makakayat tang tabangan sila, kung kita, danay, nakikisumaro, ang kagurangnan sa satuyang pagkabuhay. Kung kita bukas, kan grasya ng mala Diyos, kung bukas kita sa pag-ako niya to sa kagurangnan, daan kita nakaluyahan na di tamarumduman ang satuyang mga kapwa na sanguan nagtitios. Kaya namutan ko mga tugang, lugod ang binasa tanguan, ang mga biyaya na winaras ka na to ng kagurangnan, lugod magkaagko kita ng kakusugan na magdanay ka na to, marumduman ta, kadakul kitang mga nguhod o mga tugang na nagtitios. Kaya, di ko malingawan, so, last month, so, sad na nagsisimba sini ka na to, pero agkuya kadip may limitasyon. Midbid ninyo yan, midbid nindo siya, ta siya perminsadi nagsisimba pagraramrag. Alagad pagkatapos kan misa, kung minsan nababayad ako kan, nag-aayat, Father, pa-breakfast man raw. Adi sabi ko, amo, kung di mauban, di pa nauban, sulas ko na pagtaw kanya, tinawang kuya sa dakulong kantidad. Ano man sana, 100 peso bill. Sabi niya, Father, kadakulong adi, di ba nakukan migdara? Kaya kung pwede, kung ako man isa na ikang sidikit na
na kantidad, amo na sanayan itaw mo ka na ko. Di tinawan kuya sa 50 ay sabi, dakulo pa di, Father. Kung pwede, ako pa masadit na kantidad, tinawan ko yan ng 20. Sabi niya, salamat, Father, pwede na dit sa pagpamahaw ko. Di na uban, nagkapirang beses ko yan na-meet sadi. Ko last month, pinag-aanap ko, sabi ko, dana bagad to so nag-aayat ka na ko. Kaya ino nga ko si Mel. Sabi ko, Mel, narumduman mo, ay amo, Father, di naton mag-aayat ka ni mo, tadana, nagraan na. Sabi ko, anong nangyari? Nag-ilang, dire, na agian ko sa na dump truck sinisot, dakulong truck, na nagpaparada ning ulita sa traffic sign, iya, linog sa irarom kadtong truck. Ta agkukunong-kukunon sa irarom ka truck. Kaya, pag andar kan truck, sad tuya irarom ka na dakulong truck, linabusan, kaya naligis iya. Kaya amo adto narumduman ko, salamat Lord, at least nakahiras ako kana biyaya mo kagurangnan para kanya. Sa dikit na panahon, nakahiras ako kanya. Kaya amo yan namutan ko mga ngod, an mga tugang niya to na mga kasaraditan, an mga nag-aayat ka na to. Pwede kitang agko kita image na para kanda, adia, kung sisay adi, arukan, pero pagtabang takanda, di dapat malingawan. Kung ano man ang negative attitude takanda, kung ano man ang negative na experience ta sa mga tugang niyang arukan, kung nakita ang experience kasuapon, tapos na yan. Ang isipon ta, sumaabot na oras na makagibo kita ning karahayan para sa tuyang kapwa. Ta solamente karahayan sana namutan ko mga tugang, an madara ka na to duman sa ikaduwang buhay. Buko itong mga titulo niya to, buko itong pagkabantog ta sa di ibabaw karago, saraga, buko itong na pinakamaray kasi ni ibabaw karaga, bukuan, kundi sukarahayan mo, amo yan, an madara ka nimo sa ipangaruang buhay. Santo kade anting mahal na Diyos. Kaya amo yan namutan ko mga tugang, ang dakulong kaugmahan na itinataw ka na tuning kagurangan, buko lugod, ang kaugmahan ta na sinisa na ibabaw karaga. Tabukuan tunay na kaugmahan, baka sa English, pleasure sanayan. Pero the real joy namutan ko mga tugang, ang grasya ning mahal na Diyos, dian nababayad sa kadipisilan. Tadawa sa kadipisilan, kung ika magayagaya sa pagtabang sa kapwa, kung ika danay namumuot sa kagurangnan, ang mga experience niya to sinibabaw karaga, ano sanayan, parte sanayan kan sa tuyang mga pagmati, alagad an kaugmahan ning mahal na Diyos, amuyan, andi niya to malilingawan, kung padagos kita nakikisumaro sa kaugmahan ning kagurangnan sa pagmangno, pagtabang ka na tong kapwa, asin pagdanay sa paggibo ning karahayan. Kaya namutan ko mga tugang, the joy ka na Christmas, buko na para ka na ko, bako na para ka na tong sadiri, personalized, buko na magkikitang self-centered, kundi the real joy, tanganing mamatian ta, ang biyaya ning mahal na Diyos, amo yan. Rumdumuntan mga tugang niya to na mga nangangaipo. Asin sa katingay na may tatabang takanda, biyaya ning mahal na Diyos, an iwawaras ka na to. Dawa nga ni ipagpangajita sa nasira, kaya amo yan namutan ko mga tugang, kita nakakakonsumo kita kan oras ta, pag nagkaput na kita kan cellphone, lingaw na sa pagkaon, lingaw na sa gabi, lingaw na sa lamurag na naglipas na, tabay may cellphone. Alagad kung rosaryuan ang kaputan mo, amo yan, mamamati ang permi na sa nakita, ay, laka difficile,
Saan masakit? Tano, ang temptasyon, saan? Sa pagsanto rosaryo mo, ang temptasyon, nagpaparatintar ka nimo. Kaya amo yan, namutan ko mga tugang. Kung tano, sa 15 minutos, sa 20 minutos na pagpapangajita, medyo difficile. Huli kang temptasyon. Alagad, ang bunga sa 20 minutos na pagpapangaji, ngaraw taon ang ganan kan sa tuyang pagpangaji. Sa pagpangaji niya to kan sa tuyang mga tugang, baka buhay sa katikain na oras, minutos na pagpangajita sa tuyang kapwa, buhay ang isinasalbar niya to kan sa tuyang mga tugang. Kaya namutan ko mga tugang, that is the joy of Christmas. Amo yan ang kaugmahan kan sa tung kagurangnan. Kaya lugod, mapaugmata ang sa tuyang kapwa, siring nan kanatong kagurangnan, saan kanda? Tasabi ng kagurangnan, kung kita namumot sa tuyang kapwa, ang kagurangnan, padagos na uugma kanato. Sa pagkamot niya to sa satuyang kapwa. Lugod, ang biyaya ng mana Diyos, mapakaninyo. Merry Christmas. Tindog na po tabi sa paglukyaw kan sa tuyang pagtubuod. Tutubod ako sa Diyos Ama mapagkamahal. Paglalangkan langit asin daga, Asin ni Yesu Kristo, aking buktong iyan. Kagurang na Pinangidam uli kan Espiritu Santo, namula kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gatan asin ilinuong. Pinilig sa mga banal, kan ikatlong aldaw, nabuhay liwat alep sa mga gadaw, suminakat sa kalangitan. Tutukaw sa tuo kan Diyos na mapagkamahal. Hallelujah, babalik sa paghukom sa mga buhay asin magagalaw. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, Sa banal na simbahan ng Katoliko, sa pagpaginabang ng mga santo, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nilaman, sa buhay na daig kasakuran. Mantang nagrarani na kita sa Pasko ning pagkamundag, mamimbi kita sa Ama,
tanganing danay niya itong makua sa satuyang mga puso an kaugman bilang mga Kristiyano. An satong simbag, kagurangnan inanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an simbahan, asinan mga naglilingkod digdi, makapamati kan pagkamuot ni Kristo sa gabos na tao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos maghimate sa tingog ni Juan Bautista, na nag-aapod sa to, na magin udok sa buot an pagsulsol, asin pagkaungis sa kasalan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong matauanin panahon si Kristo sa satuyang buhay, asin magin andam sa pag-ako sa iya sa kaugmahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan sa buhay, ang mga nagmumundo, asin mga naghehelang, makapabanaag kan kaugmahan nin Adbiento sa saindang buhay, dawa sa tahaw nin kahurasaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makamate kan tunay asin danay na kaugmahan, kaibaan Diyos sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Langit nun nama, pano ning pagsarig sa imo, inudulot mi ang samuyang mga pangangaipo. Tukdui kaming magdusay, kan sa diri, sa imong buhay, tanganing magkamit kami ning katuninungan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Santa asin linigan, pusong may kakundian, na maabot na si Kristo sa tuyang kagurangnan. Magpulot kita sa iya, kaining banal na atang, kapos magrukyaw, kapos magumaw, sa Diyos na makakamay. Naugmaan banwan, kauyan na siya rutyan, anhanen karahayan, sa bilog na kinamay. Morabot siya nin biyaya, asin kaginawan. Kayaan gabos, magsalig sa Diyos na makakamay. Kayaan gabos, magsalig sa Diyos na makakamay. Tindog tabi. Magpamibi kamo mga tugang tanganin sa ko asina sa indong atang, akoon man lugod ni Diyos sa mang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, danay naidulot lugod an ostya kan sa mong debosyon sa imo na nag-uutob kan mga tugon kan banal na misteryo. Asin nagpapangyari, naghaamam kan sa imong kaligtasan para sa mo,
uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal nama, Diyos na makakamhan na dain kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Hinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang berhen sa dai masabing pagkamot. Ipinahayag ni Juan ang sayang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinasabong niya sa mo, an maugmang mag-andam para sa misteryo kan sayang pagkamundag. Tanganing maaptan kaming nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa sayang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kang gabos na langitnon na hukbo, nag-awit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Bonan, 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 ang kagurangnan. Diyos in mga hukbo, Diyos in mga hukbo, ang langit asin dagat, manukan si mong kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Alanan ng minadigdig, sa ngalan ng kagurangan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ning mga tang namimibig kami, pabanalang kananbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, nagpasaluib sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binaki ni asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magakok kamugabos asin magkakan kay ni, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwanya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kay ni. Tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibunin do sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwan, ipinapaaya. Sa tunay ka magdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayrak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pangsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahirak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rakik kami kabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na Ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imong Diyos samang makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan tasin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Tindog tabi. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kita magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, mabanalo ang ngaran mo, magdato ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, nagsiring sa langit. Basta mo magkaroon sa rualda, itaong mo sa muyang unyan, asin patawanon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala.
damuya. Asin are kami ang daraan sa sugod. Kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw nyamo an katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan magmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kahulawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan binawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Aripagin nga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace be. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban. Parerati kami, Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban. Parerati kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban. Nawi kami, ni katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Kristo sa mo kagurangnan. Mag-erok ka sa muyang puso. Maghalik ka sa muyang buhay. Madya sa muyang. Bitoon ka ni kagahan. Liwanag sa kadikloman. O Kristo sa mo kagurangnan. Mag-erok ka sa muyang puso. Maghalik ka sa muyang buhay. Madya sa muyang. Tawiman kami kantubig. Kantubig nin kaligtasan. O Kristo sa mo kagurangnan. Mag-erok ka sa muyang puso. Maghalik ka sa muyang buhay. Madya sa muyang. Kordero ni Diyos na nagparang. Kasalanin katauhan. O Kristo sa mo kagurangnan. Mag-erok ka sa muyang puso. Maghalik ka sa muyang buhay. Madya sa muyang. Tindog tabi. Mamibig kita, kagurangnan inagad mi nan sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos nun natabang, makandam sa mo, mga nalinigan sa mga maraot na gawi para sa piyestang maabot, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. So mga birthday celebrant, kung nagkuputabing uwan, nagsisilibrar, sa di na po kamuunahan para sa bendisyon na itataw kaninyo. Uda, Nakatakot mong imbitan.
bitna na tabi ka mo, sa bitna tabi. Mamibi kita, Diyos sama kaglalang ning gabos na uyas sa kinaban, dinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo ning buhay. Hinanyugan sa muyang mga pamibi para sa imong mga surugon, nangunya nagsisilibra kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo ning buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda, asin pabanala, siring man ang sa indang pamilya. Irayo mo sinda sa temptasyon, kailangan asin anuman nakatibaadan, tangani danay sindang makapaglingkod sa imo. Ini hinagad mi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Ang kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu. ang makakaman asin mahirakon na Diyos, na ang pagdatong kan bugtong niyang aki, tinutubod nindo na makaaging panahon, asin hinahalat sa mabot na panahon. Bendisyonan sa indo ang liwanag kan sa iyang pagdatong, asin mapayaman sa indo sa iyang bendisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibuan niya kamong pusog na pagtubod, nag-uugma sa paglaom asin nakakahimo sa pagkamuot. Amen. Na kamong mga nag-uugma sa maimbod na buot, sa pagdatong kan satong paratubos, susog sa balaog, kan buhay na daing tapos, sa panahon na madatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin ang bendisyon kan Dios na makakaman, ang Ama, asin Anaki, asin Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa indo, sagkot paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat man kaninyong presensya sa pakisumaro kading misa. Salamat po.